Como medida de seguridad, antes de manipular o tocar componentes en un horno de microondas, debe estar primero desconectado de la red eléctrica, después hacer unas descargas con unas pinzas aisladas, unos guantes, tocar las terminales de un extremo y de otro del capacitor. De esta manera ya no corremos ningún peligro si tocamos cualquier cable, cualquier pieza. Ya no vamos a tener ningún problema de descarga, ya que estos capacitores almacenan hasta 2100 voltios. Entonces, muy importante las medidas de seguridad antes de manipular un horno de microondas. Hola, ¿qué tal amigos de YouTube? Les saluda Joel. Hoy en este video les voy a mostrar cómo reparar este horno de microondas que está generando un ruido bastante fuerte, y al parecer el ruido proviene del motor, o sea, lo que es el carrusel, el motor que hace girar el plato. Voy a ponerlo ahorita aquí a trabajar a ver si se escuchara. Vamos a... Para calentar no tiene ningún problema, calienta bien. El problema nada más es el espantoso ruido que tiene. Entonces lo que voy a hacer es, para ver si se escucha un poco mejor el ruido, voy a levantarlo. Lo voy a poner de esta forma y voy a acercar aquí un poquito la cámara. El ruido proviene de esta área. Lo voy a arrancar. A ver si, espero que se haya escuchado. Y aquí va el motor que hace girar el plato. Entonces, para revisar el motor y cambiarlo, hay que cortar aquí, hacer unos cortes, ya que está virgen este horno de microondas, no ha sido destapado el área del motor. Entonces hay que hacer unos cortes. Y con unas pinzas voy a hacer unos cortecitos para lograr quitar esta tapadera y tener acceso a lo que es el motor. Creo que es el que está haciendo el ruido. Vamos a arrancarlo de nuevo. Sí. Como no he destapado el horno de microondas, ya lo desconecté de la red eléctrica. Muy importante medida de seguridad, desconectarlo. Yo lo desconecté y me esperé 5 minutos antes de tocar aquí los cables, ya que por lo general automáticamente se descarga el capacitor de alto voltaje. Pero de todos modos, por precaución, voy a usar aquí unos guantes y unas piezas aisladas para desconectar. Antes de desconectar, yo ya tomé una fotografía para ver el orden de los cables, los colores, y no ponerlos al revés y que queden tal y como la compañía o el fabricante los conectó. Entonces voy a quitar el motorcito. Esto es muy fácil, quitar el motor, un tornillo nada más. En algunos casos pueden ser 2 tornillos. Aquí sale el motorcito, miren. Una parte va metida aquí y en esta otra parte va metido un tornillo. Entonces le voy a hacer una prueba al puro motor. Bueno amigos, busqué en el reciclaje y me encontré un motor igualito,
igual que el que está malo. No sé si se logre escuchar. Aquí lo voy a probar con una lámpara en serie. Va a trabajar lento, pero a ver si se alcanza a escuchar el ruidito. Se escucha mucho más cuando está puesto en el gabinete, en el horno. Se escucha más fuerte. Tal vez no se logre escuchar, pero es muy molesto cuando está puesto en el microondas. Vamos aquí a probar otro igual. Este está quietecito y pues es igualito. Es muy importante a la hora de cambiar un motor ver toda la descripción y que sea similar. Es de 120 voltios, 4 y 8 RPM. Acá está un poco borrosona la descripción, pero bueno, pero son igualitos. Entonces vamos a poner el que está bueno. Bueno amigos, pues vamos aquí a instalar el motor que está bueno. Y aquí los cables, el café va aquí y el amarillo va aquí. Entonces esto lo metemos, lo acomodamos ahí donde está, y le vamos a poner su tornillito. Nomás que déjenme lo encuentro. Bueno, no sé dónde quedó el tornillo, pero tengo muchos tornillos. Aquí dice que voy a poner aquí otro. Y aquí está. Ahí está el motor. Ya con el motor puesto, vamos a arrancarlo. Le damos a Start, iniciar. Y ahí está calladito, miren. Bien calladito. Este motor no está haciendo nada de ruido. Bueno amigos, ahora vamos a poner ya la tapadera. Y esta tapadera ahora le vamos a dar vuelta. Originalmente venía así. Ahora le damos vuelta y metemos estas pestañas aquí. Y este agujerito debe de concordar con este otro agujerito. Ahí. Ya le metemos aquí su tornillito. Y listo. Voy a poner aquí a trabajar el horno. Y ya no se va a escuchar para nada el horrible ruido que se escuchaba. Ahí está trabajando ya perfectamente bien. Quietecito. Está caliente. Ahí está trabajando ya bien quietecito el microondas. Para calentar no tiene ningún problema. Ya ahorita lo que voy a hacer nada más es destaparlo, porque quiero ver en qué estado están los interruptores y el magnetrón. Quiero hacerle una inspección visual por dentro, y es lo que voy a hacer ahorita. Para quitar la tapadera en este modelo de horno de microondas se requiere una punta S2T15, la T15, que viene siendo esta, miren. Debe de tener un agujerito en el centro, la T15.
Aquí son tornillos especiales. Esta es la marca del horno de microondas y este es el modelo. Antes de tocar cualquier componente, asegúrense de descargar el capacitor de alto voltaje al inicio del video. Ahí les voy a dejar cómo descargarlo. Aquí desconecté una de las terminales de un interruptor y esas terminales se ven ya muy oscuras. Esto quiere decir que tal vez en unos meses o un año dejen de funcionar, falle el horno de microondas por el estado de las terminales. Pero ahí no le vamos a hacer por ahorita nada hasta que no nos autoricen. Voy a quitar también el magnetrón para revisar el estado del magnetrón. Aquí tengo el magnetrón y no hace ruido al darle unos golpes. Cuando uno les da unos golpes y si hace mucho ruido, quiere decir que ya están flojas los enfriadores y eso pues ya no es bueno. La antena está limpia, está bien. Algunas veces requiere una lijadita, pero en este caso no requiere. Pero lo que sí descubrí es que uno de estos imanes está flojo. Miren, este da vuelta. Le voy a dar, a ver si se logra ver ahí en el video. Lo voy a tratar de mover. A ver si se miró. Ahí miren, da vuelta, está un poquito flojo. Entonces lo que vamos a hacer allí es aprovechar que lo tengo quitado y le voy a poner epoxi para que se mantenga duro, bien pegado. No están rotos. Cuando están rotos pues ya no serviría el magnetrón. Nomás este está un poquito flojo y lo voy a poner alrededor epoxi y pues ya estaría allí listo el microondas. Ya nada más recomendaría que tal vez darle mantenimiento a los interruptores, porque en unos meses o un año pueden ya fallar. Ya le puse epoxi alrededor y ya está bien duro para que no tenga ninguna vibración el imán. También le quité las aspas y les di una buena limpiada porque también tenían bastante suciedad. La limpié con gel antibacterial, con eso se remueve lo grasoso fácil. También utilicé W40 combinado con el gel antibacterial y eso remueve muy fácil lo pegajoso, la grasa.
Cuando se van a poner las aspas, hay que ver el ángulo que tiene aquí adentro. Hay una parte cuadradita, debe de coincidir con la parte cuadrada del motor. Bueno amigos, pues ya quedó aquí listo el horno de microondas. Aquí el problema fue que generaba mucho ruido el motor. Yo creo que los engranes han de estar dañados, ya que lleva engranes de plástico, unas rueditas con dientitos de plástico. Han de estar ya unos medios dañados, o está muy reseco, requiere lubricación. Tal vez más adelante lo destape a ver si algo se puede hacer. Si no, pues simplemente se desecha. Todo está bien aquí ya en el horno de microondas. Le aseguramos su imán, que estaba un poco flojo, quedó como piedra, bien macizo con el epoxi. Limpiamos aquí la suciedad a las aspas. Lo único que sí, pues los interruptores están ya en las terminales bastante oscuras. Tal vez en un tiempo no muy lejano ya el horno de microondas falle por esa razón. Si es que no se le da mantenimiento, si es que no se limpian, se lijan esas terminales. Pero eso pues ya va a quedar pendiente a consideración del dueño del horno de microondas. Aquí terminamos este video. Muchas gracias amigo. Apóyenme con un me gusta, suscríbanse, denle click a la campanita para que le lleguen notificaciones de futuros videos. Hasta el próximo.